بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чияс цогидасде дагӀба балеб бугонани, гъосул гъоб дагӀба бегьизе ккананани ругел шартӀазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гъов жиндие налъи тӀобазе кколев чиясе бегьараб мехалъин абун, жинца кверщел гьабун, жиндирго боцӀи босизе налъи жинда тӀад бугев чиясул боцӀиялдасан гъосие бегьулин абун, жинца гъосул нуцӀа бекизе яги гъосул кредит бекизе, гьединго къедалда каратӀ борхизеги. Жинда гьеб кредит беки букӀа, нуцӀа беки букӀа, къедалда каратӀ борхи букӀа, гьеб бихьанани нухлъун жиндир боцӀи босиялъе. Гьединго нехеца цӀалана гъов хӀинкъанани пасалъи ккеялде, фитна ккеялде, гьеб фитнаялъе рачунеб хӀарамаб жо гьабиялде, гъов жинда тӀад налъи бугев чияс асул боцӀи босулеб бугонанани, гьеб мехалъ тӀадаб бугин абун дибирасухъе хӀукму борхизе яги гьесда рехиярасухъе. Гьединго нехеца цӀалана налъи бугонани, налъи кьеларин абун нахъе чӀварав горев чиясда тӀад, гьеб мехалъ гъосдасан гъоб тӀалаб гьабилин абун, гъос гъоб тӀобитӀизе букӀине, цинги гъосул щибниги жо босизе бегьуларин абун, гъосдаги гьикъичӀогун щегорехи, гъов жинда тӀад налъи бугев чиясе бегьулеб букӀиналъе гӀоло жиндир боцӀиялдасан, бокьаралдасан гъосухъ гъоб налъи тӀобазе. Гьединго нехеца цӀалана налъи жиндие тӀобазе кколев чиясе бегьулин абун, налъи жиндие тӀобазабейин абун тӀалаб гьабизе цогидасда тӀад жиб бугеб, гъоб налъиялда жинца инкарги гьабулеб. Амма цогидаб налъи буго досие дос кьезе, гъолъие нугӀзалги рукӀараб, гъоб налъиги гъос гъоб тӀобараб, гъоздаги лъачӀогун. Цинги гъол нугӀзал чӀезаризе бегьулин абун гъос гъобцияб налъиялъе, цинги гъоб жиндие кьезе дуда тӀад бугин абун дагӀба базе гьединан бегьулин абун, гьединго досие бегьулин абун жинца инкар гьабизе, гьев жинда тӀад налъи бугев чияс инкар гьабураб мехалъ, гъосие кьезе бугонани гъосда тӀад бугелда релълъараб, налъи жинда тӀад бугев чиясда релълъараб налъи жиндие кьезе кколев чиясул бугонани, гьеб мехалъ гъос гьадинан гъосдеги инкар гьабизе бегьулин абун, дуй кьезе налъи дида тӀад гьечӀин абун. Гьанже гъос кьезе бугеб налъи бугонани, ас кьезе кколелдаса дагьаб, ас гъосго гьадинан инкар гьабилин абун, 50 гъурущ гьечӀин жинда тӀад кьезе дуйин абун гъос дагӀба бараб мехалъ, асги 50 гъурущ дида тӀад дуй кьезе гьечӀин абун гъодинан инкар гьабилин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وشرط للدعوى أي لصحتها حتى تسمع وتحوج إلى جواب. Гьанже цо чияс дагӀба балеб бугонани цогидасдехун, гьеб дагӀба бегьизе ккананани шартӀ бугила. Ай, гъос бараб дагӀбаялъухъ гӀенеккизе ккананани, гьединго дагӀбадулав гъосие жаваб гьабиялде хӀажат гьавизеги ккананани шартӀ бугила. بنقد خالص أو مغشوش أو دين مثلي أو متقوم. Гъоб дагӀба бугонани гӀарац-меседалдалъун жиб балеб, бацӀцӀадаб гӀарац-месед букӀа гъоб яги фальшивый гъоркье жо бараб букӀа, яги налъи букӀа релълъараб бугеб, яги налъи букӀа жиндир къимат чӀезабулеб. Гьединал жалаздалъун дагӀба балеб бугонанани, гьеб дагӀбаялъухъ гӀенеккизе ккананани, гьединго дагӀбадулав жаваб гьабиялде хӀажат гьавизеги ккананани шартӀ бугила. ذكر جنس من ذهب أو فضة ونوع وصحة وتكسر إن اختلف بهما غرض. Жинс рехсезе шартӀ бугила, нехер магӀарул мацӀалда тайпа абулаха. Ай, кина гъоб, меседищ гъоб, яги сереброялъул монетайищ гъоб, гьединго тайпа гъолъул рехсезе ккола. Кина гъоб, ашрафиябищ гъоб, монета, ай ашрафи абун хан вукӀун вуго гъосдасан жиб бачӀараб. Гьединго бекарабищ гъоб монета меседалъул яги сереброялъул, яги сахабищ гъоб, бекаралдалъунги бекичӀелдалъунги гъарал гӀадамазул цер батӀа-батӀияб бугонани, гьебги рехсезе кколила. Ай тайпаги, жинсги, меседалъулищ гъоб, сереброялъул монетайищ гъоб, яги ашрафиясда гӀунтӀизабулебищ гъоб, бекарабищ, сахабищ абун, гьединан рехсезе кколила. وقدر ك100 درهم فضة خالصة أو مغشوشة أشرفية أطالبه بها الآن. Гьединго къадарги рехсезе кколила, 100 бацӀцӀадаб сереброялъул диргьам монетайищ гъоб, яги бацӀцӀадаб гореб сереброялъул монетайищ гъоб, гьединан къадар рехселила, 100, 200 абун гьединан рехселила. Дица гьеб дуда тӀад бугеб налъи гьабсагӀат тӀалабги гьабула абун гьединан рехсезе кколила. لأن شرط الدعوى أن تكون معلومة. Щегъоб гъодинан тайпаялъул рахъалъан букӀа, къадаралъул рахъалъан букӀа, гъоб рехсезе кколеб. Щегорелъи, гъоб дагӀба балеб бугонани, гьеб дагӀба къабул гьабизе кканани, шартӀ бугела гъоб жиб лъалеблъун букӀин, гьелъ къадарги тайпаги долъул рехсезе кколила. وما علم وزنه كالدينار لا يشترط التعرض لوزنه ولا يشترط ذكر القيمة في المغشوش. Цинги гьеб жойила жиндир вазну, цӀайи лъалеб жо бугонанани, гъолде дагӀба балеб бугонани, гъоб вазну цӀаялда бакка-бахъи гьабизе шартӀ гьечӀила. Мисалалъе босун, меседил монета бугонани, жиндир цӀайи вес гьадинаб бугеб абун, гъолде бакка-бахъи гьабизе кколарила дагӀба балеб бугонани. Гьединго шартӀ гьечӀила дагӀба балеб бугонани, фальшивый бугонани, хӀакъикъияб гореб, гьелъул къимат рехсезе шартӀ гьечӀила. ДагӀба балеб жо бугонани фальшивый, гьелъул къимат рехсезе тӀадаб гьечӀила. ولا تسمع دعوى دائن مفلس ثبت فلسه أنه وجد مالا حتى يبين سببه كإرث واكتساب وقدره. ДагӀбаялъухъ гӀенеккуларила харкӀасав мискинав чиясул налъи жиндие тӀобазе кколев чияс дагӀба балеб бугонани, дов мискинав чиясул мискинлъиги дибирасда аскӀоб чӀараб, гъосда батанин абун боцӀи, гъос дагӀба балеб бугонани, гъолъул сабаб гъос баян гьабизегӀан. Ирсалъищ гъосие гъоб щвараб бугеб, яги хӀалтӀун щварабищ бугеб, гьединго гъолъул къадарги кигӀансеб къадар бугеб гъосда батун абун, гьединан баян гьабизе кколела гъос дагӀба балев чияс, ай, мискин чиясда тӀад буго налъи, гьеб мискинлъиги дибирас аскӀоб гъосул чӀарав, гьанже гъосул налъи жинде тӀобазе кколев чияс дагӀба балев вуго, гъосул боцӀи батараб бугин абун, гъосухъ гӀенеккуларила гъос баян гьабизегӀан, щиб сабаблъун батараб гъо боцӀи бугеб, ирсалъе щунищ, яги хӀалтӀун тӀалаб гьабурабищ бугеб, гьединго гъолъул къадар баян гьабизе кколела, кигӀансеб къадар гъосул боцӀи батараб бугеб абун. وفي دعوى بعين تنضبط بالصفات كحبوب وحيوان ذكر صفة بأن يصفها المدعي بصفات سلم ولا يجب ذكر القيمة. Гьанже дагӀба балеб бугонани гӀайн, черх бугеб жоялдалъун, пуланаб черх бугеб жо жиндие кьезе кколин абун гъос гъосде дагӀба балеб бугонанани, гъоб черх бугеб жоялъеги гӀурхъи чӀезабулеб бугонани сифатал рехсеялдалъун, мугьазда релълъун, хӀайваналда релълъун, гьединан черх бугеб жо бугеб батанани гъос дагӀба балеб бугеб жо, гьеб мехалъ тӀадаб бугила дагӀба балаго дагӀбаялъухъ гӀенеккизе кканани рехсезе сифат. Доб хӀайваналъул мисалалъе босун кинаб сифат бугеб, чӀегӀерабищ, хъахӀабищ, гъодинан сифат рехсела. Гъов жинца дагӀба балев чияс сифат рехселила, салам-даран-базар гьабулаго рехсолел сифатаздалъун. Салам-даран-базар гьабулаго, дица дуе хӀайван бичана, гьадин-гьадинаб жиндир сифатал руги абун, нехеца къоба бицун букӀана. Гьединан рехселила, салам-даран-базар гьабулаго рехсолел сифатаздалъун дагӀба балев чияс жиндир черх бугеб жо батанани, гъос дагӀба балеб бугеб жо, гьединан сифат рехселила. Амма гъов черх бугеб жоялъул къимат, багьа рехсезе тӀадаб гьечӀила, жиндир къимат, багьа гьадинаб бугеб абун, гьединан рехсезе тӀадаб гьечӀила. فإن تلفت العين وهي متقومة وجب ذكر القيمة مع الجنس كعبد قيمته كذا. Цингийила гъоб черх бугеб жо хвананани, гъоб черх бугеб жоги жиндир къимат чӀезабулеб жо бугонани, гьеб мехалъ дагӀба балаго гъос рехсезе тӀадаб бугила гъолъул къимат жинсгун цадахъ, ай тайпагун цадахъ, тайпа рехсейгун цадахъ. Абила гъос, гьес дие кьезе ккола лагъ гьадина-гьадинаб къимат жиндир бугев абун гьединан рехселил, гъоб черх бугеб жо гъос дагӀба бала бугеб хун батанани. وفي دعوى بعقار ذكر جهة ومحلة وحدود أربعة. Гьанже дагӀба балеб бугонани недвижимосталде, недвижимость кьезе бугин гьесда тӀадин абун, ракь букӀа гъоб, рукъ букӀа гъоб, цинги тӀадаб бугила рахъ рехсезе кибехун гъоб кколеб абун, гьединго гъолъул квартал рехсезеги тӀадаб бугила, гьединго ункъабго гӀурхъиги гъолъул рехсезе кколила. Кванараб квегӀаб, цебесеб, нахъа рахъ, гьединан ункъабго гӀурхъиги гъолъул рехсезеги тӀадаб букӀунила. فلا يكفي ذكر ثلاثة منها إذا لم يعلم إلا بأربعة، فإن علم بواحد منها كفى. Цингийила гӀоларила рехсанани лъабабго гӀурхъи, лъабабго рахъал, гъоб недвижимосталъул рехсананани гӀоларила, ункъабго рехсеялдалъун гуронани гъоб недвижимость лъалеб гьечӀонани, лъабго рехсанани гӀоларила. Гъоб ункъабго рахъалъул цояб рахъал рехсеялдалъун гъоб недвижимость лъалеб бугонанани, гьединан цояб рахъал рехсанани гӀолила. بل لو أغنت شهرته عن تحديده لم يجب. Гьелъул гӀаксалдейила, гъоб недвижимость машгьураб букӀиналъ гӀиябулеб бугонани гъолъул ункъабго гӀурхъи рехсеялдасан, гьеб ункъабго гӀурхъи рехсезе тӀадаб букӀунарил. Цо определённый цӀаралдалъун гъоб недвижимость машгьураб бугонани, жиндалъун лъалебха гъоб недвижимость, гьеб мехалъ гъоб ункъабго рахъал рехсезе тӀадаб букӀунарила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехер дагӀба кканахъа, гьеб дагӀба цӀацӀазе гьабичӀогун, хех гьабун, нехеца гьеб тӀубазабизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.